Aku suka Cimi sama Tata, kakak. Wah, gimana kalau kita mix si Cimi dan Tata? Kita buka dulu yang Tata. Wah, warna merahnya tuh glossy dan enak banget dimainin. Ini yang Cimi. Si Cimi gemoy. Nah, ini teksturnya enak banget. Tuh, warnanya jadi kayak sambal sama keju mozzarella ya guys. Mari kita mix. Kira-kira nih bakalan jadi warna apa ya? Ini kita campurin terus sampai semuanya merata. Tuh, ini tekstur tofu slime ya guys. Enak banget. Ya, warnanya jadi warna merah guys. Next, mau campurin warna apa lagi ya kira-kira?